Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты барамындтӕ нысан ӕрцыдысты хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд бахъахъхъӕнын уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Хӕрзгъӕд продукци фӕфылдӕр уыдзӕнис дзулфыцӕн комбинаты адджинӕгты ассортимент. Президент Бибылты Анатолий йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл министрадтӕн ӕмӕ ведомствотӕн сӕргълӕуджытӕ снысан кӕныны фӕдыл. Экономикон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Тадтаты Дзамболат, дыццӕджы та паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ къух бафыста президенты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй Козаты Игорь снысан кӕныны фӕдыл барамындыл. Ӕввахс рӕстӕджы бафыст ӕрцӕудзысты ноджыдӕр дыууӕ барамынды. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр ӕмӕ мидхъуыддӕгты министр снысан кӕныны фӕдыл. Хицауады сконды баззадысты хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гассеты Натали, культурӕйы министр Зассеты Жанна, уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Созиты Азӕмӕт, юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ, арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Суткӕмӕ рабӕрӕг 41 фӕткхалӕн цауы. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд бахъахъхъӕныны нысанӕн тыхон структурӕты кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕткхалджытӕ хӕсдзысты куыд административон, афтӕ уголовон бӕрндзинад дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн паддзахадон автоинспекцийы инспектортӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ патрулон постон службӕйы кусджытӕ иумӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты. Профилактикон мадзӕлтты нысан у, фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд чи халы, нозтджынӕн машинӕ чи скъӕры ӕмӕ ӕмбӕлон документтӕ кӕмӕ нӕй, ахӕм шофыртӕ рабӕрӕг кӕнын. Уыдон рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййы тынг бирӕ фӕндаггонд фӕткхӕлд цаутӕ. Сӕйраджыдӕр та нуӕзтджын шофыртӕ, афтӕ ма ӕнӕ мбӕлон гӕххӕттытимӕ, уымӕ правотӕ кӕй фӕхонынц, уыдон сӕм нӕ вӕййынц. Патрулон экипажтӕ цӕугӕ постытӕ сӕвӕрынц горӕты уынгтӕй иуыл фылдӕр транспорт кӕм змӕлы, уыцы бынӕтты. Иу суткъамӕ автоинспекцийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны 41 цауы. Дыууӕ шофыры машинӕ скъӕрдтой нозтджынӕй, ӕмӕ аст шофыры ныхмӕ та арӕзт ӕрцыдысты административон суагъӕтӕ, машинӕ ӕнӕӕмбӕлон документтӕ кӕй скъӕрдтой, уый тыххӕй. Арӕх вӕййы ахӕм цаутӕ, ӕмӕ машинӕ куыд фескъӕрынц ӕнахъомтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм цаутӕ фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр сты, ӕмӕ ацы фарстмӕ стыр бӕрндзинад аздахын хъӕуы ныййарджыты дӕр. Фӕткхалд шоутӕй сӕйрагдӕртыл банымайӕн ис, мӕнӕ ӕнахъомтӕм сӕ машинӕтӕ кӕй дӕттынц бирӕ ныййарджытӕ, уый. Уыдон нӕ хъуыды кӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн савӕр фыдбылыз гӕнӕн ис ӕрцӕуа. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕйӕ ма паддзахадон автоинспекцийы номӕй фӕнды бахатын ӕппӕт республикӕйы ныййарджытӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сӕйраджыдӕр ахъуыды кӕной сӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыдонӕн 18 азмӕ бар нӕй ӕмӕ машинӕтыл сбадой. Вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ фарастӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сбадын байдайынц машинӕтыл. Рейдтӕ уагъд цӕудзысты мӕйы дӕргъы, ӕмӕ фӕткхалджытӕ конд цӕудзысты куыд административон, афтӕ уголовон бӕрндзинадмӕ дӕр. Черкоты Регина, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ знон изӕрӕй фӕстӕмӕ Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй метеослужбӕйы зонӕнтӕм гӕсгӕ сом фӕссихурмӕ мит йӕ уарынӕй ӕрлӕудзӕн ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ ӕрывналдзысты йӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ. Ситуация на Транскавказской автомагистрали. Вчера вечером в 10 часов дорога была закрыта Коллеги из Северной Осетии прислали нам факсограмму, в которой указывалось, что дорога закрывается до особого распоряжения в связи с угрозой схода снежных лавин. Значит, мы связались с сотрудником гидрометеослужбы, которые подтвердили, что действительно идет сильный снегопад. По прогнозу он продлится и сегодня, сегодня ночью он будет продолжаться, прекращается только завтра ближе к вечеру. В связи с этим дорога не откроется сегодня, это однозначно. В самом лучшем случае, если вечером завтрашнего дня они успеют расчистить полотно дороги, они откроют. Если нет, то это будет только послезавтра, в пятницу. Конечно же, когда мы получим факсограмму об открытии дороги, мы сообщим населению республики об открытии дороги. Вот. И в связи с этим я тоже обращаюсь к населению воздержаться от несрочных поездок, скажем так, потому что все собираются ехать на север и скапливается очень большое количество людей на таможенном пропуске Нижний Зарамак. В связи с этим, если у вас нет острой необходимости, прошу воздержаться от поездок в Северную Осетию. Рӕстдзинады сӕрыл тохгӕнӕг, ӕгъдауджын ӕмӕ принципиалон гоймаг, бӕрзонд культурӕйы адӕймаг, йӕ архайды ӕцӕг профессионал, философ, фӕлтӕрд ӕмӕ зындгонд политик. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Ирыстоны адӕмы зӕрдӕты Гасситы Знауыр. Ирон политикӕйы ӕцӕг патриархыл абон сыххӕст уыдаид 96 азы, ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты хъысмӕт баст у йӕ адӕмы хъысмӕтимӕ. Ирыстоны ахӕм гоймӕгтӕ бирӕ ис, фӕлӕ зындгонд политик, нӕ паддзахадиуӕгады бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Гасситы Знауыр се хсӕн ахсы сӕрмагонд бынат. Знауыр Николайы фырт райгуырд 1925 азы 17 марты Цхинвалы ӕмӕ йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмӕн. Хицӕн бӕрнон бынӕтты кусгӕ уый ӕппӕт дӕр арӕзта цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕмӕ алы хатт дӕр уыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Со своим народом и в любой ситуации, в любой ситуации меня удивляло, я работал вместе с ним, и меня удивляло, что он никогда, ни в какой ситуации, в самых экстремальных условиях, он никогда не пасовал, он никогда не отходил, он никогда не терялся. Ирыстоны ног историйы зындгонд политикы биографи у тынг хъӕзныг. Уый къухдариуӕгад кодта бӕгӕныфыцӕн заводӕн, хъӕды хӕдзарады управленийӕн, областы автотранспортон куыстуатӕн, мелиорацийы управленийӕн. 1995 азы Гасситы Знауыр ӕвзӕрст ӕрцыд Коммунистон партийы Хуссар Ирыстоны обкомы фыццаг нымӕрдарӕй. Ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы 1985 азы онг къухдариуӕг кодта республикӕйы Уӕлдӕр Советӕн. Какой бы правитель ни был, какое бы должностное лицо ни было, он прежде всего должен представлять народ. У нас эта демократия давно здесь. Эти 17-18 лет истинная демократия, потому что народ и с оружием в руках сам защищал, никто ему ничего не приказывал. И мирный путь, пожалуйста, пусть вот здесь не мешают людям жить. Уыцы уӕззау азты Хуссар Ирыстоны хъысмӕт скъуыддзаг куы цыд, уӕд фӕбӕрӕг Знауыр Николайы фырты стыр патриотизм. Йӕ куырыхон зонд ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг хӕст кӕуыл уыд, ахӕм организаторы миниуджытӕ. Йӕ хуыздӕр миниуджытӕ рӕстдзинады сӕрыл тох кӕнын, ӕгъдауджын ӕмӕ принципиалон адӕймаг уӕвын, ӕрдзӕй рахӕсгӕ интеллигентондзинад ӕмӕ йӕ стыр фӕлтӕрддзинад зындгонд политик снывонд кодта йӕ райгуырӕн Ирыстонӕн, йӕ адӕмӕн. Цӕуыл тох кодтой за признание нашего народа, нашего самостоятельного народа. И я благодарен за то, что это свершилось. И благодарен всем тем, где бы они ни жили, где бы ни работали. Спасибо, спасибо за то, что нам создано нормальное существование. Политик, бӕрзонд культурӕйы адӕймаг, йӕ архайды ӕцӕг профессионал, интеллектуал ӕмӕ философ йӕ адӕмы фарсмӕ уыд 2010 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Уый не сразы Цхинвалӕй ацӕуыныл ӕмӕ уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕхсӕн. Ирон кӕй дӕн, уый дӕр мын стыр кад у. Нӕ адӕм уӕлахиз уӕд. Ирон политикӕйы ӕцӕг патриарх йӕ цард йӕхицӕн 91 аздзыдӕй ӕмӕ йӕ рухс ном рохы нӕу йӕ раттӕг адӕмӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цымыдисон ахуырты программӕтӕ, тренингтӕ, семинартӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Журналисты профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн информациимӕ Мыхуыры паддзахадон комитет ӕрвылаз дӕр массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ арвиты алыгъуызон ахуыртӕм. Ацы аз та уыдон сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг семинарты. Нӕ республикӕйы журналисттӕй цалдӕр фӕхуыдтой Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг семинартӕм. Делегацийы сконды ис фондз адӕймаджы. Уыдон сты паддзахадон телеуынынад, радиостанцӕ «Ир», газеттӕ «Республикӕ» ӕмӕ «Южная Осетия»-йы кусджытӕ. Дыууӕ къуыри нӕ минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг ӕмӕ фыссӕг фӕсарӕйнаг журналисттӕн уагъдцӕуӕг тренингты. В конце этого месяца журналисты государственных средств массовой информации смогут принять участие в мастер-классах по повышению квалификации журналистской профессиональной. Мастер-классы будут проходить в городе Санкт-Петербург. Они организованы при помощи фонда ВАРП, ну и при содействии федерального агентства ИТАР-ТАСС. Это ежегодные мастер-классы, они проходят, скажем так, регулярно для зарубежных русскоязычных СМИ. Но вот в силу того, что в прошлом году у нас была пандемия COVID во всем мире, и все мероприятия не откладывались, переносились, их не было. Ну, поэтому в этом году побольше участников смогут принять участие в этих мастер-классах. Дыууынӕстӕм марты нӕ республикӕйы журналисттӕ ацӕудзысты Санкт-Петербургмӕ ӕмӕ дзы фӕуыдзысты 15 апрельмӕ. Ацы рӕстӕджы уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ахуырты программӕ. Уагъд сын цӕудзысты тренингтӕ, семинартӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. За этот такой, скажем, немаленький период времени журналисты смогут принять участие в мастер-классах по таким дисциплинам, как филология, культурология, социология, то есть смогут еще раз обновить основы журналистики, социальными медиа познакомиться, что не так маловажно в силу того, что социальные сети набирают такой оборот и, скажем так, уже в каких-то моментах даже переплетаются с агентствами, со СМИ. Поэтому это тоже немаловажно для наших журналистов. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, комитет архайы, цӕмӕй журналистты ӕрвылаз дӕр арвита алыхуызон семинартӕм сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн. Ацы хъуыддаг уыдонӕн фадат дӕтты ӕндӕр бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Организатор всего вот этого, фонд ВАРП, он одним из основных направлений этого фонда является содействие организации журналистского такого сообщества за рубежом, русскоязычных, чтобы они могли освещать объективно, свободно, профессионально все события, которые происходят и в России, и за рубежом, и с соотечественниками, то есть и жизнь этих соотечественников. Паддзахадон комитеты сӕрдар ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, журналистты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕ дарддӕр дӕр архайдзӕн. Тренингтӕ уагъд ӕрцӕудзысты марты мӕйы кӕрон. Сӕ организатор у уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг прессӕйы ӕппӕтдунеон ассоциаци ӕмӕ сӕ фӕуды йӕ архайджытӕн ратдзысты сертификаттӕ сӕ квалификаци кӕй фӕбӕрзонддӕр кодтой, уый тыххӕй. Четхъоты Регина, Багаты Азиз, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ахӕм у сӕ архайды сӕйраг нысан цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управлениты кусджытӕн. Кӕд уыдонӕн сӕ куыст ӕнцон нӕу, уӕддӕр ӕм дарынц бӕрнон ахаст ӕмӕ абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленитӕ ис нӕ горӕты, стӕй республикӕйы алы районы дӕр. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уый цытӕн Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады директор Цхуырбаты Тамерлан раарфӕ кодта йӕ кусджытӕн. Уважаемые коллеги, работники жилищно-коммунальной сферы, от всей души поздравляю вас с профессиональным праздником, Днем работника жилищно-коммунального хозяйства. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджыты хӕс у районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Уый та фыццагдӕр у нуазыны донӕй сӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты хӕрзарӕзтад. В основном все силы бывают приложены, чтобы выполнить каждое поручение, чтобы не было недовольства среди населения. Может, бывают такие случаи, что мы ну, не смогли по финансовым или каким-то причинам выполнить некоторые поручения, но эти поручения все же бывают внесены в план работы. Ацы районы хӕдзарадон управленийы кусы 80 адӕймаджы бӕрц. Уыдоны хсӕн сты куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд кусджытӕ дӕр. Цхуырбаты Лавер ацы куыстуаты кусы 45 азӕй фылдӕр. Уыдонӕй 10 азы фӕкуыста директорӕй, ныр та у прораб. Йе стыр фӕлтӕрддзинады фӕстиуӕгӕн объекты куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ардӕм ӕз ӕрбацыдтӕн 1975 азы. Мӕ абоны онг кусын, уый размӕ нӕ къонторы гыццыл уӕлдӕр уыдис. Мӕ бирӕ хистӕртӕ раивтон, алы должностыл дӕр фӕкуыстон, хистӕрӕй дӕр 10 азы акуыстон. Ерын производитель работа, зӕгъгӕ, прораб хафтийӕ хонӕм, ӕумӕджы кусын. Мӕнӕ куыст нӕ территория дардыл у. Цхуырбаты Лавер куыд банысан кодта, афтӕмӕй зындзинӕдтӕ ис алы куысты дӕр, фӕлӕ ӕнгом ӕмӕ куыстуарзаг коллектив кӕддӕриддӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыдонӕн афӕдзы цыфӕнды афон дӕр вӕййы бирӕ куыст. Нӕдӕр нын выходной, нӕдӕр праздник хъуамӕ кусай. Фӕзырдтой дӕм, хӕум афтӕ у, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хизай мӕ кусай. Куыд иннӕ районты, афтӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ дӕр ӕрвылбон кусынц цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Сӕ куысты фӕстиуӕгӕн районы бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцыдысты сӕ фӕндӕгтӕ. Абон у ЖКХ-йы бон нӕ Ирыстоны ӕмӕ мӕ фӕнды сӕрмагондӕй Цхинвалы районы ЖКХ-йы раарфӕ кӕнон, сӕ цӕрӕнбон нын бирӕ. Фарон аз алчидӕр уыдта, цы нын уыди, цы хуызӕн уӕззау аз нын уыди, фӕлӕ тынг ахсджиаг куыст бакодтой, тынг зӕрдиаг куыст бакодтой. Мӕнӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, абоны боны хорзӕх цӕуӕд. Афтӕ нын марайӕ табун цӕппӕлӕн маци сӕ куыст фӕкъаддӕр кӕной, фӕлӕ сӕ куыст хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕной. Уый амонд сын стыр Хуыцау раттӕд, хъӕлдзӕг нӕниз нӕмост. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон коммуналон хӕдзарады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ исынц цӕрджытӕй. Уыдон хорз ӕмбарынц, стыр бӕрндзинад сыл ӕвӕрд ис ӕмӕ архайынц цӕрджыты домӕнтӕ рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй сӕххӕст кӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бибылты Анатолий сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта цӕрӕнуатон цардуагон лӕггӕдты ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадты кусджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ, стӕй ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куысты сӕйраг нысан у, цӕмӕй рауадзгӕ продукцийы гъӕдӕй райгонд уой фӕлхасгӕнджытӕ. Ахӕм хӕс йӕ разы ӕвӕры дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕгад дӕр ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Уыдонӕн уӕрӕх кӕны сӕ продукцийы ассортимент ӕмӕ сын нырма фидӕн ис бирӕ ӕвӕрццаг фӕндтӕ. Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат фӕстаг рӕстӕджы рауӕрӕхдӕр кодта йӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент. Ам уадзын райдыдтой зефир ӕмӕ пастила. Адджын ӕмӕ хӕрзад адджинӕгтӕ куыстуаты аразынц бынӕттон натуралон ингредиенттӕй. Сӕйраджыдӕр бынӕттон Антоновка мыггаг фӕткъуыйӕ, кӕцыйы ӕлхӕнынц Ленингоры районы. После Задонов мы буквально сейчас выпустили два вида продукции. Это зефиры натуральные из яблочного пюре, без добавления муки, крахмала и также пастилу. Точно так же из натурального пюре там добавляется еще яичный белок и натуральные загустители. Больше никаких других ингредиентов, улучшителей, разрыхлителей. Стыр мархойы райдианы комбинаты уадзын райдыдтой алыхуызон гуылтӕ ӕмӕ кексытӕ дӕр. Фӕлхасгӕнджытӕ зӕрдиагӕй ӕлхӕнынц афтӕхуыйнӕг ирон чипстӕ. Уыдон сты задӕй конд гуылтӕ. Ацы продукци дӕр уадзын райдыдтой ӕрӕджы. Куыстуаты директор Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр кварталы иу хатт уыдон фӕивынц кӕнӕ баххӕст кӕнынц сӕ ассортимент ногхуыз продукцийӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕ рауадзгӕ продукци цӕуа фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ. Нас очень просят сейчас туда чипсы поставлять. Ну, дорога, сами знаете, особенно зимняя. Вот летом мы сейчас заказали поменьше, скажем так, машину, чем наши «Газели». И будем уже на нем пробовать поставки машины, автомобилем туда в определенные торговые точки. Куыстуаты фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы ноджыдӕр ногхуыз продукци нартхоры ссадӕй конд чипстӕ ӕмӕ гуылтӕ рауадзын. Афтӕ ма комбинаты къухдариуӕгад фӕнд кӕны Цӕгат Ирыстоны сӕ филиал бакӕнын дӕр. Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проект бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст цӕуы. Недавно обращались со Ставрополя, с Северной Осетии коллеги там поделиться определенными видами технологий. То есть, ну, честно сказать, я окончательно ответа им не дал. Есть у меня одна такая давнейшая хорошая коммерческая идея, наша козырная идея сделать там филиал Цхинвальского хлебокомбината. Это, я вас заверяю, это будет очень удачный бизнес-проект и поможет нашему предприятию, финансовую поддержку огромную окажет. Дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕгад фӕнд кӕны фидӕн азы рауадзгӕ продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕнын. Куыстуатӕн ис йӕхи сайт дӕр, кӕцы кусы ацы азы райдианӕй. Ам базонӕн ис ног продукци, сӕ ассортименты ӕмӕ ӕргъты тыххӕй информаци. Выпустили также два, даже три вида новой продукции в кондитерском цеху тоже. Это я говорю за этот год. В одном случае, ну, можно сказать, два вида новой продукции выпустили, там рулеты, и одна из них в виде торта, а другой в виде рулета. Он такой пышный, даже на витрине смотрится красиво, и сразу видно, что продукция новая, потому что уже кто привык наши прилавки смотреть, сразу в глаза бросается. Такой громоздкий, массивный и очень-очень вкусный. Оттаты Алена Тыбылты, Эльвира Коцты, Рауль, Тататы Зариня, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.